السلام عليكم، معكم محمد هرقل. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا لا سوبر كلاس اوبجكت. La classe object est le sommet de la hiérarchie de toutes les classes Java. Toutes les classes dérivent de la classe object, qu'elles soient prédéfinies dans Java ou créées. Donc, on a la hiérarchie dans Java, la classe object اللي هي جاية فوق خلاص. وكامل les classes اللي existent في Java سواء احنا كريناهم ولا هما prédéfinis et dérivés de la classe object. Avec si nous définissons une classe point, donc classe point, ceci veut dire implicitement classe point extends object. ما كامل les classes اللي كاينين في Java اي classe تجيك في بالك هي extends object. avec l'utilisation d'une référence de type objet. احنا هاد العاده نقدروا نوتيليزيوها باسكو كامل لي كلاس اللي في بالك يديريفيو من لا كلاس اوبجيكت. Donc étant donné les possibilités offertes par le polymorphisme, une variable de type object peut être utilisée pour référencer un objet de type quelconque. اي type تقدر une variable de type objet تقدر référencer un objet de type quelconque parce que c'est un type ascendant. شفناها déjà من قبل. Donc ceci peut être utilisé pour manipuler les objets dont on ne connaît pas le type exact au moment où on l'utilise. Exemple, on a créé un objet de type point, ou un objet de type object. Donc هنا نقدروا نديرو او reçoit P parce que c'est un type ascendant. نقدروا نديرو هذا يولي référencer un objet de type point. مي كون نديرو او بوان ديبلاسي راح تجينا ايرور على الكومبيلاسيون. دونك واش لازم نديرو الكاست اللي شفناه في الفيديو اللي فاتت. دونك لازم تكاستي دير بوان اونتر بارونتيز او تاع دي بارونتيز بوان ديبلاسي. دونك نديرها باغ اكزومبل هنا غير جوست مع البوان و بوان كولوري. باغ اكزومبل انا هنا في لا كلاس بوان كول عندنا باغ اكزومبل افيشي تو. كون نديرو باغ اكزومبل بي اللي هو تيب اسوندون بوان افيشي تو اسكو هاجينا ايرور ولا لا. ديريكتومون هنا في انتيليه راح يدير لك لو كاست باسكو ما تقدرش دير بي بوان افيشي تو. لازم دير كاستيها قبل كاستي بي دير بوين كول اونتر بارونتيز باش تقدر دير بوان افيشي تو. Donc, avec l'utilisation de méthodes de la classe object. Avec la classe object comporte quelques méthodes qu'on peut soit utiliser telles quelles, soit les redéfinir. Les plus importantes sont la méthode de toString fournit une chaîne contenant le nom de la classe à laquelle appartient l'objet ainsi que l'adresse de l'objet en hexadécimal. Donc toString la méthode applique la classe اللي ينتمي لها l'objet هذا ainsi l'adresse تاعو en hexadécimal. Donc un exemple انا كرينا point 35 ابري نديرو نافيشيو نديرو بي toString. هنا اللي درتها لكم دونك دي كومونتيها وراحت هادي. دونك درت كرينا ان اوبجي دو تيب بوان ديجا وندير بي ريسوا بي بوان تو سترينغ نكزيكوتي ونشوفو واش راح تافيشينا. دونك كيما راكم تشوفو هنا عطاني بي سي بوين كول هنا راهو ينتمي لا كلاس بوين كول باسكو درنا هنا لافيكاسيون دو ريفيرونس. مي كنا نحيوها باغ اكزومبل نحو هادي ونعاودو نكزيكوتيو نورمالمون هنا يدير لي بي ريسوا بوان هو يعطيني لادريس تاعو هكزاديسيمال. كيما راكم تشوفو بي ريسوا بوان كي لادريس تاعو هكزاديسيمال. لا دوزيام ميثود اللي هي equals comparer les adresses de deux objets. Donc dire l'objet de تاعك point equals le deuxième objet تاعك وتعطيك est-ce que les adresses تاعهم c'est les mêmes ولا لا. دونك كيما هنا راني درنا PC1 PC2 دونك ندير هنايا PC1 point equals PC2 ونكزيكوتي ونشوفو واش تعطينا. alors تعطينا false bien sûr parce que ce sont deux objets différents. alors هذه la classe object هي l'utilité تاعها de méthodes اللي كاينين فيها. هذه كاين plusieurs méthodes هذوما les plus importantes les toString اللي تعطيك la classe اللي ينتمي ليها l'objet تاعك و equal de comparer l'adresse de deux objets. bien sûr شفنا بلي هاد la classe object نقدروا نوتيليزيوها باش مانيبيليو دي زوبجي بلا ما نعرفو لي تيب تاعهم ديفو. alors وصلنا لافا تاع هذا الفيديو نشوفكم على بروشان. السلام عليكم.